Ni mabtan niyo muna, katutuo na, dali ah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ichan. Happy birthday, Ichan. Blow ka doon. 1, 2, 3, go! Yay! Yay! Okay, solve! Okay na. Si Kuya Ichan, happy birthday Kuya Ichan. Uy, message ni Kuya. Check messenger. Check comment section. Nasa link na daw ang comment section doon. Okay na. Solbad na imong kuan. Solve ang imuhang Ano na punta ni Daniel? Ay, no, Lord. okay pa tanitanan. Ayun na kanan yung mga kuan ha. Ano ba siya mga sa liwat? Kisa nagkahin mo na. Ang sabi liwat na sila eh. Ginoo yung taon ko. Tiyo sa pa na. Ano pa lang